Lẻo lẻ ca lông phe khư na bang. Phe lông cứng hào quang nam ôn, ôn chung a păn ngon cái thử mày, quay păn quay thử lại, phải đeo chập tình ba cầu khá cha đa cưng. Pha đa phua cha ba na phak sắc kên khâu ban dài khâu lông na, cứng kên pa ba na dài pa lông năm, dài khâu lông năm pên dương vang. Dài pa lông na pên dương bok, pên dương tăng pên bok phu cha, pên dương tăng pên va phu phép, dạo kinh tắt thu thép thoi thường. Vì luông lao dô chơ cương trùng, thao tương bô lót lạng phi phan, tương ngải bô mi lô tam tin, ngải tin bô mi lô tam pík ca tha vảm bô mi tích trang bin. Kinh a dương cha vai bên trùng, bần sao khai đuổi nam, bắc sao quang đuổi móc. Bác ca khay nhá kinh thao tang, bác quan khay nhá thay lục thang, con a nam a thao vi a thao lùng lươn cha tang man bok lùng a đa mi hương. Thao a lùng a lăng a cha chung man hương lục tham mi khâu, chang văn a mi khâu phước mà van, chang văn mi khâu than ma sinh, khâu phước mà bác ca van thay. Khâu a than mà bác quan, man hương lục tham lâu van chương a van chương bên binh mà bác ca pay xa, van thay bên binh quân bác quan pay thăm. Pay a xa khay lục tham, pay xa khoăn lục ất na lục bóc họ vi cha, ất đang đang ra mình đầy thong khúc đến pi. Lục ca bióc a mứn păn mau, lục tham mứn păn khay, lục bóc tăng chấp a đơ lầy, lục tham mứn tăng khay chang thân, na khay kín bô ngon, chang cân non bô đầy. Lao a tham vi lục bóc siu lông, lao hồn trong lục tham mứn siu than a bác ca thao đầy a khâu ma thin lung, thao pay khâu lung thin tay. Bác ca thao pay vi điếp vi cay tơ cai thay lung, thao pay vi theng vi lầm vi vai hai tơ làng, vi điếp tông phung bố ma vàng. Nam ma phung a chung gian bố ma kham, bác ca thao đảy vi ti ven, thay lung thao đảy tang lê ta, lung nam soi thả mơ tu khai pon công. Con a nam a soi hương a mơ tu nhà pon tị phiêng vang phá phây chân phu na ri bắc cạn pon công, trấp tri ti pan sa tha tông sa. Pan a sa tông a sa yên lô a bình gia lạng sơn pon công, soi thả khân thổ ký sa khoăn, soi hương khân thổ công, cha khay, cha khay a lung a ân a họ vi cha, ất đang đang a ra mình, đảy a thong khốp đen pi, tu a lươn lao mưn a pết tốc nhà sa tốc lai, văn này lục bóc păn mau, lục tham mưn păn khay. Lao a pay mưa thổ ký du bô an, thổ công du bô on, lao pay mưa đăm thổ đăm mi đăm chung chi thổ óc ơ đa cho nhị chồng. Tham a cho a si chồng hà cho hốc chất pet cầu cho chồng, lao pay a mưa đăm thổ đăm mi đăm chung chi thổ óc au vi pay căm, đăm thổ đăm mi au hôn khăn lục tham mưn pay con. Tu a lươn a pet tốc nhà sa tốc lai, lao khai lục óc tông lạy phản phia khai con nốc tông na pan đan pi điếp tăng hẳm pi phản tăng hân. Bác ca ca cha mưa khai lai tu, bác quan tham a mưa không la lai tăng, tham mưa thông đất thổ tị, thay lung tham pay mưa thông tị thổ công. Lao a đăm a thổ đăm mi a mi khôn a khô pác vàng, sĩ kỳ lông pác đàng, a lông khó may mưi báp cả a tha sương soi thả khân a thảy ké a thảy ké trứm ti ti sang sương. Dê tin hơi nang tin nang a nang cun a dăm a pếc ma nang a nang cun dăm soi thả mư bác cá cha khuăn soi hương mư bác quan cha khay cha khay lục bao au khan cha khuăn lục tham mân au đăn. Lục bóc kin bô ngon lục tham non bô đay nả kay mân mâu chang cân mân bô păn nả kay bô ai kin chang cân bô ai chang mê ốc a moi a bệnh viện moi pay da moi đa kha moi pay choi. Choi cũng bô hăn đay da cũng bô hăn khoi a văn nây chăng nghi khâu pước ma van. Văn a nây a chăng mi khâu than ma sing khâu pước a ma bác a sa khuăn. Mi a khâu a pước cha khăn mi khâu than ma cha khay cha khay a lục bao au khan cha khăn lục tham au đắt bác a niêm thư thay da lầm. Thay a luông a niêm thư kinh da lao chỉ kay thay mắt thu dòm va chỉ kay luông mắt ngà dòm piót a bác a soi thả khân thay i ké mông cha. Lo dùng mai. Lốc ca cha pha bác kinh thẳng cha thân tai quan a lầu tặng ma tạo phúc pô lô tín chương a soi thả mư bác ca cha khuăn soi hương mư bác quan cha khay cha khay lăn a lục tham cha khăn lục bóc lục a bióc vi cha lục a tham vi họ văn nây đảy ê ra đang đang ê ra mình trong khúp đen pi kin bô ngon non bô đảy nả kay mân mâu chang cân bô păn. Nả kay bô chắc a tu phi tơ ma chắc a tu pạc tơ ma thư mông lung tơ ma kem mông lung tơ ma đôi lao phi điếp tăng hẳm phi phăn tăng hân khâu đô ba kin vang khâu đang kin lợt. Lao a phi a sa mưa phi a tạm hai trường mương hai khả phi điếp tăng hẳm phi phăn tăng hân bác a sâm dương bóc sa khăn sâm dương ma sa khay. Nung a nam soi tha khân a thay keo thếp a họ a thay keo a sâm cha lân cha chu cha. Thay a ke thiên sinh thiên bảo pha ba dành sinh phay sinh ly sĩ sang cô tang phục chính trung vân. Trong a tham a vì cho pha pet cầu vì cho thay. Soi tha mư bác ca cha khuăn soi hương mư bác quan cha khay lục nam nhăng chín sa lai tu con nam nhăng soi dương lai tang soi tha khân thay ke vì cha. Thay a ke mi an phụ tai hùng thông thiên a pek thek tai hùng lăn kinh pa căn tắc táo linh hùng thay ke khi dùng khi cang vì sinh thông pháp chung pháp dung pháp phùng. Vì a minh a chân a dung a sinh a pang phúc thông pháp chi pháp thính thiên a công hạ linh vì sinh ly vì tơ rèn vì tình phương song tham vì cho pháp a pet câu vì cho thay. Soi a tha mư bác ca sa khăn soi hương mư bác quan cha khay cha khay lục tham cha khăn lục hân a bác ca cha mư tham mê mụ cha mưa câu mụ thưng. Lao mụ mê lục bóc vì cha du bô an lục tham a vì cha du bô on. Lao mụ mê au vì lục bóc pay đay au hùn khăn lục tham mân pê co. Khai a lục ốc túng lạy pan pha khai con ốc túng na pan đan a lục bóc mân a lao mi phết lăng vạ phết a sa lăng đay phết tốc nhà sa tốc lai. Khai a lục ốc tạm hai sương khai con ốc mương hai khả tu lươn bô đay minh pek cha lươn lục lan bô đay bình an. Chang a hân a chưng mi khâu phước ma bác khả ban thay mi khâu than ma bác quan lô ban chương a ban chương bên thay ke sa khuăn. Ban a thay a bên nhà quan pay sa vi a sa vi au khan sa khuăn au đắt a bác cả sâm dương bóc sa khuăn thay luông sâm dương ma cha khay. Luông a nam a nhăng a Chín xã lai tu con nam nhẳng soi dương lai tang soi thả khân thảy ke thảy ke hó nông cha hà cha. Thảy ke cốc lươn nông cha lô mi o, chó lươn chó pháp nông cha mi thảy, thảy pháp chó thảy thiên, thảy mo chó thảy tảo, mà tảo phúc cô lô thiên chương, thảy ke pháp dùng, pháp kim, pháp tiên, pháp chân, tảo eng, tảo tảo, tảo vàng, tảo phàm. Thong tham tơi mi pháp, thi hạ tơi mi thảy, thong tham thảy ke cập bằng thầu thảy cập sắc khổ ung cha, thong tham vì chó pháp pet câu vì chó thảy. Soi thả mơ bác ca cha khoăn, soi hương mơ bác quan, cha khay, cha khay lục bao họ vì cha, sa khoăn lục tham họ vì họ, vì họ văn đảy đảy thong cúp đến pi. Lục biok mưn bô đảy kin, lục tham mưn bô đảy du, tham vì na kay lao, mụ me mi ngu hâu kẹo cốc và mi ngu sa kẹo cốc bóc. Lao cô biok bô đảy kin cô, lao cô biok lục tham bô đảy kin cô và lục tham bô đảy du, văn đảy mi khẩu pức ma văn thảy, chăng khân mi khẩu than ma văn chương, văn chương bên bác ca cha khoăn, văn thảy bên nhà quan cha khay. Bác ca cha mưa ấn chó nhi chông, tham chó thi chông, hà chó hốc chất pet cầu chó chông tu lươn pet lăng vạ chăng lươn sa lăng đảy, khai lục ốc tông lệ bản pha, khai con ốc tông na pan đan. Khai lục pay thư khen gen kin lầu, khai lục ốc thuần phi điếp tăng hẳm phi phản tăng hân lao tu lươn mi ăn pet mẩn pay ăn và mẩn con. Ok, nhất. Đăm ma thâu đăm mi đăm chung chi thâu ốc lao au vi lục bóc pay ga nan, au lục tham mẩn pay cò, au lông chốc pay đéc lao, au lông héc pay chen, bác cả sông dương bóc sa khoăn, khay lông sông dương ma sa khay. Lông nam nhăng chín xã lai tu, con nam nhăng soi dương lai tang, soi thả khân thảy ke mông, thảy ke hùng cha dương cha nguyên cha săm cha pôn cha la cha lâm cha lương cha. Tham ma chắp tí pô sâu cốc tiên tang tộc lộ, thảy ke thứp thi tí pô ven, an mạ lăn cái ô ma cha, hải cha đang trung thên, tang cha đang trung thên, thong cái tròn nét cái soi hương. Thong không tròn nét không soi thả, soi thả mơ bác ca cha khoăn, soi hương mơ bác quan, cha khay, cha khay lục ết mưn au khan, cha khoăn lục tham mưn au đắt, bác ca niệm thư thảy gia lâm, thảy luông niệm thư kinh gia lao, chi cay thảy mặt thu nhòm vam. Chi cay luông ma đang tong pót, lông nam nhăng chín xã lai tu, con nam nhăng soi dương lai tang, soi thả khân thảy ke. Soi thả khân thảy ke hùng cha hà cha khê cha lạy cha ô phùng cha tu tam vân vân, mừng bân quan tai thi, soi thả mơ bác ca sa khoăn, soi hương mơ bác quan cha khay. Cha khay lục tham cha khoăn lục ân chăng hân mi khẩu pức ma bác ca văn thảy, chăng hân mi khẩu than ma bác quan lô văn chương, văn chương bên bác ca sa khoăn, văn thảy bên bác quan lô pay sa vi. Thảy ke pay sa vi au khan, thảy luông pay cha khoăn au đắt, bác ca sông dương bóc sa khoăn sông dương ma sa khay, lục nam soi thả khân thảy ke tu tắc tương quan. Con nam soi hương khân tu nhà tương ca, tương bân quan tương phép, tu lông quan tu móc, soi thả khân tương ca sa khoăn, soi hương khân tương quan cha khay. Cha khay lục ngất au khan, cha khoăn lục tham mưn au đắt, sa vi lục ngất ti khan, cha khoăn lục tham cắt phí. Cha khay lục ất ti khan, cha khoăn lục tham ti đắt, sa vi lục ất ti đắt mử theng. Cha vi lục ất ti khan, cha khoăn lục tham ti đắt, bác ca sông dương bóc sa khoăn, tương can sông dương ma sa khay, soi thả khân chăng ha mi tham. Soi hương khân chăng lầu tham mê, soi thả khân cô chi na nhà, soi hương khân cô thả na tam, soi thả khân na tam sắc xin, soi hương khân lu xin ta man. Tên na mơ thêm lô. cúi a lép mư thôi lô khem, tin mư thim lô hák a pha mạc bô căm pá lin dao, khay mau bô căm tao lin phi. Tin a mư thip ti chik a, tin mư thip ti châu, keo cương bao khay tu, keo nộc dung khay tha, bác cả khay tha lếc tha khang, bác căn khay tha cang tha quýt. Khay a khảu a tu mai pên a vương ngó ma, khay khảu tu mai pên va khom hương, về nả mi trong sư, về lăng mi ti ngư, trong phá nả mi vên tan, trong hàng mi pẹc ma, pên nộc dung vên tha, bẹc khạc vai vên trung. Trung a nam a lay khảu sáo ma ba công, con nam lay lông sáo ba ca, ba ca tìm tô chạp hao thương, ba quan tìm hao thương hao tả, lông nam lay đay thả ma không. Con na nam soi đảy rừng ma khai, piu nảy mự thơng khai ba quan, phai nảy mự thơng nhà thơng theng ba ca, ba ca năng công an pao nam, ba căn năng công tăng pao mon, pao minh tìm pao hùng. Thay a cho họ hùng cha ê đa ninh, thay cho họ rừng cha nhi ninh, thay cho họ Nguyễn cha ân ninh, thay cho tuần thi mự pa bóc pa bình, thay chồng tuần nên mự pa ba pa ba. Pa đảy a lai lung bao tap thay, pông đảy lai lục lần con rừng tap a na thay cho ti tốc ti pa cương, thay mi mương tốc mương pa trừ, pao minh thêm pao hùng. Lung a nam pao minh thêm pao hô, thử lục bên chính a than a gian thử lục họ nông cha nhi đang, minh on thiu bô pay, hào quang lục tham khay bô quang. Minh on a tai binh mạ pháp lung, minh bang tai lông tâng pháp ke, tai binh mạ chang há tô thên, tai binh lung chang lâu tô phú, minh on mự căm men tưng cha, minh bang mự căm sung tưng ca. Bác a ca ti tốc ti pa cương, bác quan a mương tốc mương pa thư, pao minh thêm, pao hô, pao mự a lục bóc a họ a vi chang. Đảy a nhi a đang đang ết đang đang ết a minh đảy a thong khúc đến pi. Bác a ca thăm mưa khai lai tu a, bác ca pao minh thêm pao hô pao mự mương trập ti ti thổ công trập ti ti pản sa tôm ma sa pon công. Thong a tham man a thô ki tham ti ti thô công. Lục nam au thô ki khai a chứng minh au thô công chứng kiến khâu mô tay chao quân cha sa na nang tin chao châu. Khâu đăm a thâu đăm mi đăm chung chi thâu ốc khâu ết chọ nhị chông sam chọ thi chông hà chọ hốc chất pét khâu chọ chông. Chọ ơi khay tu khay thong phak, chọ chông pak tu pak thong phen, khay tu bên a thự lục khâu sao, khay tu bên a con nam khâu thắp, tu lươn a lao phết lăng vả chang lươn mướn sa lăng đảy khay đảy tha ti, khay đảy tha lục khâu sao, khay đảy tu con a nam a khâu thắp, tu lươn a phết tốc nhà tu lươn sa tốc lai, khay tu khay thong phak, pak tu pak thong phen. Văn a nây a tu a lươn bô đảy minh pek, cha lươn cha chek bô đảy bình an chang văn mi khâu phước mả văn chang văn mi khâu than ma sinh, khay đảy tha ti vek khay đảy tu lê tha. Khay a tha bên bác a pay sa, khay tu bên lục nam a con a nam a pay thắp tu lươn a phết lăng vả chang lươn mướn sa lăng đảy, cái này a cái lươn lầu phết vả chang lươn thôi đó nè. Phết vả mự cái pi lươn đó nè. Cái lươn lầu a, mi a, chớ này cái tô này a, mụ bóc păn mà va păn hử, mụ bóc păn mà a, ết đang đang ết mình này thong khúc đến pi, thô ti a, mình bang khăn mình nhiều mình pay khảo ký pay nè. Mình pay khảo ký, mình ký khăn khăn ký thổ a, ăn này a, xá mưa cái tặng mụ mé mình a, mụ mé chớ này khai lục ốc tổng lấy pan pha, khai con ốc tổng na pan đán cái tu chó a, cái pi chó lươn lầu mi hên nó lô nè. Cái pi chó lươn lầu a, mi nả, mi cái cân hắt lăng lô, cái cân trắng lươn lầu, mi cái cân hắt độc hắt hại lăng lô nè. Chớ này au vi pay đảy au hồn khăn pay có khai, mình au cái tam hai xương mừng hai khả pay đổi phi điếp tăng hầm phi phản tăng ngân, phi điếp khảo kinh vàng, phi đăm khảo kinh lửa đó nè. Phi điếp tăng hầm phi phản tăng ngân a, phết tốc nhà sa tốc lai ra cái phi lươn này mi cổ nó nè, cái chang lươn mi hăn mi sắc tô phi hở. Chớ này a, to cheng, to sẻ, to khả, to khốc chang lươn lầu mi đo, mi say to nó nè, cắm pạ to teng, cắm dao to khả, tốc, thái mự cái mương tốc nặng khảm lừa a, cái pỉ ó con nó, ó teng đi cắm pạ to teng, cắm dao to khả, khẩu nặng mi đo kinh ngân sen, mi đo dùng cheng mắc, cheng tông, cheng tỉ, cheng lầy, cheng nào nè. Song ké đăm thảu đăm mì đăm chung chi thảu óc nì, hắt ké lăng băn tội lai nè. Hả? Cái này nà cái này, cái mụ bióc dú mi ăn, mụ tham dú mi ỏn vớ nà, ăn cái va mi chắc hảu cái văn cái lăng đó. Ăn va săng cái cân nè. Cái này tứ cái văn ăn va tố mi hiện ố nà, mi chỉ cả đai. Cái tu này thổ mình bang khăn mình yêu lai, óc mà ti nà cái ti khó sượng ố nà, tu này au pay ký pay mình pay ký khăn khăn pay ký thổ pay ký săng ố. Au pay kin khảu lai sinh kin ngai lai hảu ăn đuổi thổ mình bang khăn mình yêu lai nà. Tu lượn phắt tốc nhà sa tốc lai lô mi nà. Sa mưa ăn tang lăng, ăn này sa khảu pay mưa khảu pay cái phi mang nà. Xong sa mưa này mình khai óc cái tổng, khai óc cái tang hai sương mường hai khả thử phi điếp tang hẳm phi phắt tang hân nà. Khảu đúc kin vang khảu đang kin lượt ố nè. Cái này păn ma lang ố nà, tụp ma lang ma lòng. Cái này, chớ này tôi khảu ma nè, khảu ma đảy kỉ văn kỉ mự ố, kỉ văn này mi kin mi ngon, kỉ văn này dú mi ỏn ố, nà cái ti chấp đơ lại chăng cân đi khải chăng thân, nà cái thâng siêu pèo sướng ngai kin đi hảy ố, nà. Ừ.